Ӕрӕджы Цхинвалы районы цы тӕрккъӕвдатӕ ӕруарыд, уыдон тынг бахъыгдардтой ӕрмӕст адӕмы дыргъдӕттӕ ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма хъӕууон фӕндӕгты дӕр. Уӕлдай тынгдӕр ӕрдзы фӕзынд разиан кодта Ортъеу, Андис, Сер, Залда ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты цӕрджытӕн. Астӕккӕ кусӕм Андис, Серы, Залда фестӕм, Чиртина фестӕм. Адонӕн сты плановый куыстытӕ, кӕдон ӕндӕр гӕнӕн нӕй, адӕм тынг тыхсынц, кӕмӕ хъӕумӕ кӕрджыны машинӕ нӕ сӕуы, кӕмӕ вообще басӕуын ӕмӕ сӕ хъуамӕ срочно саразӕм. Бестауты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын афӕдзы кӕронмӕ бирӕ саразинаг ис, уыдоны хсӕн Арцеуӕй Громмӕ цы фӕндаг ис, уый дӕр. Ацы фӕндаг дӕргъвӕтин рӕстӕджы цалцӕггонд нӕ уыд ӕмӕ ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй сентябры фӕудмӕ уӕлӕнгай куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ӕмӕ ӕрывналой уыцы фӕндаджы арӕзтадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма арӕзтадон куыстытӕ цӕудзысты Къуерниты дӕр. Къуерниты къӕмӕнӕн ис дыууӕ рынчын сылгоймаг фӕндагдан сӕм нӕма кӕд абон рагашӕфа, уӕд уырдӕм ма тӕригъӕд сты мӕ сын хъуамӕ бачаразӕм сӕ фӕндагӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Стӕй нӕ фӕнды ахизын уже гром арцимӕ нӕ фӕнды ахизын уже мӕ дарддӕр нӕ плановый куыстӕ бойдам. Уже решет кӕнджыстӕм дарддӕр шы бакуыстам, фӕлӕ вӕччӕн уырдыгӕй бойдавжыстӕм. Ацы куысты размӕ уал сцалцӕг кодтой Ортъеу ӕмӕ Залдай фӕндӕгтӕ. Стӕй хорз уавӕрмӕ ӕркодтой Тъбеты хъӕуы чысыл фӕндаджы дӕрддзӕг. Иумиаг сисгӕйӕ фӕндагаразджытӕ сӕйраг куыстытӕ фӕуыдзысты сентябры кӕронмӕ. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».